más llegar, puedes sentirlo. Es una energía que te envuelve. Te sientes muy pequeño. Mais après, tu rentres chez toi plus grand que jamais. The beaches, the volcanoes and the camels. And the dinosaurs! It's an energy that's contagious. It invades you completely. Het is het licht, de temperatuur, de lucht, de geur. Es ist eine Energie, die deine 5 Sinne erfüllt.